háñite háñite foror góror kúne, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, cánti to no faiba, bidec hono ekkane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 19 tarík, 8 mac, 2021. Aijja yó onorár muúntu kessú Rohingyattún zoruriya fúna foré de héndilla hóbor loi házir óiyi. Hóbor bec lamma no goijjúm, onoráttun bidiyó fura foijjonto fúna foribó. Ehón social media mazé zennín fotó ókkol loiyóre dhoilla bodhoilla channel ókkolottu, dhoilla bodhoilla dec ókkolottún hotábattára hoór, zennín añárar Rohingyar maiyafuain ókkol, morotfuain ókkol Mog bagi mazé gólaiye héen hoiyóre iín loiyóre tarár polotikore zetará báfi no fare, tará boóut dhoilla bodhoilla abas ókkol social media mazé tuillé. Yiánor sóiyi hondilla de onoráre ekkána gorí aññí kúlasa báfe buzái diyum. Buzái diyum de, Arkanor mazé Mongdu Butidongottún kessú añárar Rohingyar maiyafuain ókkol ar kessú morotfuain ókkol tará Mog bagi mazé gólaiye, héçe de asé Hindú yó asé, Musolman ó asé, maiyafuain ó asé, morotfuain ó asé. Iín loiyóre añárar Rohingya mackor ókkol, lidar ókkol, alem ókkol boóut dhoilla bodhoilla social media mazé góli no fariba no giyé hotá hín bicí viral óiye. Kintu añára hotá yiánor sóiyi ki de híyan honókiye no zani, yá zani faijjí. Yián de asé sóiyi hondilla héen hoilé Mog bagi ókkole Rohingyare loiyóre cúndor goríyoré ettefakir sáte Arkanor bútore táker héen hoi híyan sábutolla duniyar muúntun bidiyó hín gorí, fotó hín mari duniyar hañsé niyala diyé de. Ze manúiccún maiyafuain morotfuain ze manúiccor bidiyó ókkol deikkó, iín de asé ek sáittalla taráre háñs fíñdaiyóre social media mazé niyalaiyé de ham goráibolla. Ham gorái baade óde óde eskul, kiyang, héndilla rasta gáñth, héndilla foóir sáf gorí baade tarár háñs kúli felaiyé, taráre zar górot taré duñraiyó diyé. Kintu tará originally Mog bagi mazé góille de híyan noó de hotá, belkúl noó de hotá. Añára kessú murubbi ókkole bicí uzara gil, añárar maiyafuaindóre beforoda niyalaiyé. Ói, añárar maiyafuaindóre beforoda niyalaiyé, híin ó tarár polotik loiyóre. Tará Arkanor bútore ze Rohingyagun asé, iín loi tará ettefakir sáte táker, ar héndilla Rohingya ókkol zennín Bangladecót oinno oinno decór mazé Rohingya ókkol asé, etaráre repatriation gorá foillé yó tarár átor mazé goráibolla. Iín bodda bodda polotik. Mogor añárar kessú báiyainde zennín report ókkol dila ar hoóila, aññí nize yó hoóilam, onorá murubbi ókkole hoóila de, añárar Rohingyare tará maiyafuain morotfuain lizaiyé hín átiyar dorái de hín óde age age ligil de héndilla maiyafuain hóde hátiyar dorái diyé de, belkúl noó. Iín tará hátiyar dorái de noó. Hé tará kúb salak. Añárar Rohingyare tará lizaiyóre, héndilla training diyoré hátiyar doráiyoré taráre, aze gaza zour hát faile noóibo. Tará héttor bekufai nogoríbo. Añárar Rohingya morotfuain zeén óibo goi, maiyafuain bicí gairot ola. Izzot cóode giyói né, cóode mori giyóm né, tarár hansa basasa maram héen hoi, Rohingyar maiyafuainde Mogor hansa basasa guli maribó. Belkúl ói no fare. Ó Rohingya zati ókkol, iín de asé duniyar loiyóre tará kéla kéladde. Duniyar loi Mog bagi ókkole kéla kéladde. Zettór mazé ehón duniyar torfóttu saf diyé de añárar Rohingyare repatriation gorár babute. Tará Mog bagir loi honikka hotá nohoór. Kiyá tará ekkán dec noóibo né, tará uggúa bagi, tará añáráre genocide goijjé. Héen hoi añáráttu, añárár fokké ói dec asé de híine honikka Mog bagir loiyóre hotá nohoór. Ítalla duniyar muúntu tará niyala dehádde. Ruáinggare repatriation gorá foillé héndilla Mogoré to mana goríbo, tarár hotá óilde. Tarár hotá óilde noó. E Mog bagir torfóttu hotá hoibar zimmadar asé de Kainthúka. Kainthúka nize baze hoiyé. Añára dec banaiyí, yián añárar dec. Añárar decór mazé zennín manúic ókkol aibó, manúic dibó, iín añárar loi hotá hoiyóre aá foribó. Eén hoiyóre Kainthúkaye hoiyé noní. Tóile Ruáinga tará saádde Mog bagiye, Ruáingar repatriation Mogor átor mazé óuk. Kintu Mogor átor mazé óibo de hañsá. Dóngco, dóngco Ruáinga. Abadul abad Ruáinga e zulumor mazé táka foribó. Falla juab de di no faribá. Bormar hókumotoré tuáñra ze falla juab di faijjó, hé juab Mogoré di no faribá. Dibolla tuáñrare hé fursot no dibó. Tilifún uddá estemal goittó no dibó. Ek górottu ek górot zaite no faribá de no faribá. Ek farattú ek farat zaite no faribá de no faribá. Hóbor loibó loddon, ek farattú arek farar mazé baf bái mori zaile uddá hóbor loi no faribá. Endilla sif gorí tuáñrare rakíbo. Onoré age baire hotá hoóidde iín fúinno. Ze thaimor mazé 2012-r age militari hókumote añárar Ruáinga zatire endilla sifor mazé rakíl, ek zagattú ek zagat zaite no de, ek thaunottu ar thaunot zaite no de, ek farattú ar farat zaile thókan zalowa foitto. Endilla gorí óile hom az hom zai faijjó, tái faijjó. Dahá zadde ehón thaim zennúa muúmikká aiyér, Mog bagir átor mazé, Mog bagir dec boniyóre Mog bagir átor mazé zennúa zaibolla uggúa rasta óiye, ibár mazé tuáñra híyan uddá no faribá. Duniyar hóbor loi no faribá. Tuáñra habos loi uddá ek zagattú ek zagar mazé zai no faribá. Tóile nize baze bonibólla soó. E hotá iín pablikore hoóidde no. Ó Ruáinga pablik ókkol, tuáñra fottí zone abas tuló. Zenne Ruáingar kutta lidar hodún asé, murubbi ókkole galai no goittó, hoó hísabe galai no gorí dóa. Toi lidar híine Ruáingare repatriation goradde Mog bagir andare, Mog bagir átot. Tará yá kúci óiye dé, ze tará lidar ókkol óile tuáñra sinor bazi ól, nam toóno uá no forer. Yar age Mog beci powerful, Mog loi añára loi bái bái, Mog loi añára loi eri táikkum dé, Mog añárar bonor zamai héen koil dé uá. E hítararé hoóidde. Yala hítara tali marer kúci óiye dé, óde añára zendilla hoóilam héndilla óiye no ni? Añárattú óde Mogoré diya foribó dé. Añára Mogoré diyum dé óde Ruáingare. Keén laiggé bazi ól iín? Tali marodde, tali mara hamot no aibó. Tuáñra tali marat táko, tuáñra kúci óiyo dé, Ruáingare repatriation Mogor átor mazé goillé, tuáñra dhoóñr dhoóñr ham ókkol faiba. Tuáñra zennín koumor baár kule héndilla, baár baár decór mazé koumor dabot ókkol foóñsaiyo, iín exhibit ókkol taráre daháiba, tará tuáñrare dhoóñr dhoóñr ham ókkol dibó, ofisar ókkol banaibó, eén hoi tuáñra zennín kúci óiyo, tuáñra hín fura óito no diyum. Ar Bangladecór mazé tuáñra ze dalal ókkol gola diyo, Ruáingar lidar ókkol, ze dalal ókkol tuáñra Bangladecór kemor mazé gola diyo, e report ókkol añárar hañsé aiyér. Meérbani gorí tuáñrar foran bazai no faribá no? Añára tuáñrare hoóir. Tuáñra zennín ham ókkol gorór kemor mazé zaiyóre héndilla Kiristánor dabot dito goillá fán gorí. Zengori Ruáingare Arkanor mazé Mogor andare zaibóilla 10 lak tiañr dóre, 20 lak tiañr dóre di diyóre héndilla Arkanor mazé Mogor andare zaibóilla zar zar farat tará tará dibó hoi maincóre misá giya diyóre, acá diyóre tuáñra zennín lizor goi. Iín no goijjó. Koumor keriyarore tuáñra endilla gorí dóngco no goijjó. Beci bosór goijjó, beci din goijjó, ar añára bordac no goijjúm. Age no accíl añárattú Ruáingattú midiya, age no accíl Ruáingattú mobail saibólla, hóbor ókkol saibólla. Yá Ruáinga sai farer. Tuáñra koumoré ze ammóttu héndilla dóngcor fótor mazé lama dibólla zonno sór, meérbani gorí bon goró. No hoóir nam, tuáñra lidar ókkolor hone hone héndilla kemor mazé tuáñra dalal ókkol gola diyó dé, jasus ókkol gola diyó dé, iín añára aijjó nam no hoóir, añára kúlasa muúmikká thaimor mazé héndilla nam geram só hoó zaibó, meérbani gorí tuáñra sóot táite bon goró ibá. Añára repatriation óileyo duniyaiye zane fán Mog bagir átor mazé óile óiyum, Bormar hókumotor átor mazé ówa foillé óiyum. Añárattún, añára refugee óiye dé duniyai thíyaye zainné, añára repatriation óileyo duniyai thíyattú zana foribó. Tóile tuáñra sur gorí zennúa bec issá manúic lizailói hom issá gún nize bazi zaibói hoiyé tuáñra zennín plan ókkol goijjó kemor mazé, ibá tuáñra bon goró, aros gorír. Iínor fúañti fúañti zennín Bangladecór kemor mazé añárar murubbi ókkol asó, onoré fúno fán hotá iín hoiyé dé. Tuáñrattú yó beci úñciyar táka foribó, héndilla jasus ókkol kemor mazé gola de felaiyé Mog bagir andare Ruáingar lidar ókkol adde dalal ókkole. Etará keme keme zai dabot der, kemottú kemottú zai buzar, añára Mogor andare zaile cánti faiyum dé, Moge añára cánti der dé, añára mili zuli táikkum dé, iín zennín buzar, iínoré dura maro. Acá gorí de onora hotá yiánoré buzí faijjó. Ehón onoráre aññí eggúa añárár murubbi sáfor hotá fúnaiyum, añárár murubbi sáfor hotágan fúnaiyóre aññí bídiyoré céc gorí diyum. Acá gorídde fura Ruáingga zatiye añárár murubbi sáfe ki hoitó saádde fúni saibá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ó, keén asó, Ruáingga bái beradar ól, murubbi ekram ól, dua gorír Allah bekkúnore bála rakíbolla, bála táki baade Allar niyamotor cúkuriya goríbolla dua gorír diriya gairotor sáte. Ruáingga koumoré Allaye zaré ziyánor mazé raikké, hom se hom sehet loiyaré zetará bála raikké, Allaye ítararé decólla, koumolla, ekka dana báfa sinta goríbolla, zobinolla báfa sinta goríbolla Allaye toufik douk. Toi dec bidec ói zale hédun báfa sinta goré niya. Tarár hotá óilde añára dúka háiya koum to. Lamba thaim agottú lóti dúkar mazé así. Moge, Bormaye, nizor koume, lidare, partiye, hár woktot mazé dúkar mazé accílam de. Ehóno macállah tabarakallah social media zetór mazé bairiye, hár koume social media dara kessú na kessú faida gorér. Te añárár koume social media lof fai baade rongin dúka, rongin dúka. Ehón zibá háibo foóila dibo, ede héndilla hañzaiya mazaiya dúka no. Ehón zibá social media niyoli baade rongin dúka háiyum de eri añára. Háidde rongin dúka, háiyum de ódde rongin dúka ódde. Kiyólla hobar háiyum de, añára óilde bole koum, bole koum. Añára Ruáingga koum zibá asé, íba bole koum. Dhafor mazé señçi golai dito de héndilla táki ódde zaijjó. Dhafor mazé señçi golai di giyé né no zane baade hon hálot entezar goittó de. Te hé hísafe añára ódde bole koum to, ki hoó faronne, ó folanar fua bole endilla bole. Ki hoó faronne folanar fua bole professor óiye bole. Hoó faronne tui folanar fua bole pilot óiye bole. Mogor híte plenor mathot de sine no hoó zani. Héndilla mogor pilot ói giyé goi, professor ói giyé goi, híte eskulor mazé gondi baijjar né ki baijjar hono fatta nai héndilla. Baade boler mazé añára soli giyé goi. Ehón zeto social media aiccé, ebe rongin dúka aiya yar híba. Rongin dúka háiyum de, buijjó né? Allah bekkúnore dúkattú basók. Ruáinggar nosol ze ziyánor mazé asé, híyanottún nizor wotónolla zodi báfa sinta no gorér, koumi gairot, imani gairot, zobinor gairot, ador muhábbot yián zodi zinda no gorér en hoódde óile, kutta dua hár decór mazé kutta fale de, kuttar zindigi de bout behétor óibo, Ruáingga koumor zindigi héddur behétor no. Ze zera zaibo zouk Yurop, Amerika, hár decót zera zaibo zouk, cánti honódin faito no héndilla. Mogor bekkúnottú aró behétor dúkattú basibálla kucíc gorón sa. Dúkattú basibálla kucíc gora forer en hoódde óile Allaye ziyán ekkán akol diyé híyano mazé mazé estemal gora fore. Hár duniyair mazé insáne zindigi gorér, Ruáinggare yó de Allaye duniyair mazé zindigi goríbolla hé halotor mazé raikké, nizor fiyalor dara hár koumor héndilla zodi zindigi gorí no faille kucíc gorón sa. Kucíc gorón sa héndilla zindigi goríbolla. Kiyólla Allaye duniya yiánor mazé añáráre yó zodi feçai dóni, mogor dúka háibolla no ma. Dúkattú basibálla en hoódde óile akol estemal gora fore, ziyán Allaye diyé niyamot, behétor niyamot híyan, híyan estemal gora foribo. Híyanor mazé bole nai, híyanor mazé sabut asé, híyanor mazé hoó hén hoi fare. Akol híyan loiyaré hoó hén hoi fare, bole loiyaré cánti ói zagói de héndilla no. Zoni acá gorí de, cesta gorón sa insanottú insanor hálot loiyaré zindigi goríbolla, bolettún azad óibolla. Social media ai baade dúka rongin óibo de, social media lof fai baade hár koume híyan loi ekkán faida goríbo, añárar híba rongin dúka óibo de héndilla mikká. Toi híyan loi aró uán hoitó saidde, ehón yiánor mazé ziín, aijjattú dui sair din foijjonto ziyán ekkán Ruáingga koumor maiyafuain dor video, Mog bagir dress fini video bair goijjé Mog bagi. Híyanor mazé Ruáingga koume asole insanor fitorot ekkán asé de, Ruáingga koumolla beci bodda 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 zulum, bodda bodda genocide, musibot, bolotkar, ottasar hín ói baade yó Ruáingga koume hombol dá fai fare. Ruáingga koume neçibálla zaga faile mottor hombol dá fai ar fora feli fare. Maa boinaindóre bolotkar goríyaré 20-53 zonoré fet bazai diya hoiyé de uddúa, báiyaindóttu gairot no. Bái, endilla gairot foida no, híjorot ói baade zuwa kéla, bol kéla, baade karati kéla, ba bout dilla hín bekkún dahár, yaba tablet, buzé dun asé riya, nas, gan, dhul baijja, midilim ba, hín bekkún gorí farer, mogor hákikot boinor bodola loibolla híjorotor zobinottún toiyar ói no farer, héndilla. Toi yá yó ziín 450 hoó, 500 hoó, 600 hoó, maiyafuain ziínoré Mog bagiye dres dóra diyé, átiyar dóra dibou buli hoiyaré ziín dres dóra diyé. Duniyair muúntu ziyán ekkán Moge Ruáingga koumoré ador gorér hoiyaré ziyán ekkán bidiyo bair gorí diyé, fothó-tothó bair gorí diyé. Ruáingga gairot ola ziín morotfuain ziín maa, baf, bái boin asé, ítarattú báfa foredde. Hon októt mazé dres ibá Mog bagiye finá diyé dé. Finá diyé dé hín haré? Ruáingga koumor maiyafua dine Islam mane dé héndilla maincór feçottú niyóille dé, héndilla húdum maiyafuaindóre Mog bagiye uidda gorí, uidda matá gorí, mojbur ói gorí, aré mojburit félai, maa baforé guli dóri, engorí mojburi gorí maiyafuaindóre beforda gorí diyé dé hín hone? Mog bagi. Ruáingga koume aidda hátta óite óite fora félaibou. Kiyá híyan insánor fítorot óile Ruáingga koumor fítorot bicí bura. Añárar eriya, añárar fítorot bicí bura. Toi uán hoitó saidde, Ruáingga koumor bútore bicí bodda bodda sairgúa parti asé. Dec loiya, dec hók loiya, dec loiya sairgúa parti asé buli hoó. RSO, ARSA, Islami Mahaz, Nobi Soinna parti uggúa, aró duwá uggúa parti asé buli hoór, bútore bútore no, mane nam héddur bairal no diyé. Sairgúa parti asé buli hoór. Dec loiba hoóde híyan to bicí duror hotá. Dec loiti Allattún híyanor mazé Allar hókum mozin, Allar nobir torika mozin, hók mozin, insaniyotor muúntu rakí mehénnot goillé, Allaye kobul goillé dec faa zaibo, nokká faito. Allaye añáráre duniyar mazé di feçáiye, dec ola ki no dibo né? Dec ola banai aró duniyat di feçáil to añáráre. Toi dec loiti bout lamba thaim asé. Bout lamba thaim asé. Dec loibar agottú izzot basaibálla sairgúa ziín parti asé buli hoór, mui tottí aró mui barik, mottí aró tui barik, mui tottí aró lamba, moriba Rusor thenin, moriba endilla thenin, moriba endilla de mui endilla, endilla ziín goróra, maiyafuaingínor wokto ibá loiyaré, maiyafuaingínoré tui kella bura, tuáñra kella añárar maa boinaindor gaar mazé át diba, tuáñra dres kella añárar maa boinainde finibo, fina foille añárar finibo de héng hoiyaré, ekka gorí aró híyanor sombonde kissú sai, morot dangi dahái barano sai, kella abar hodún hoibo de, ei héng kella hoiyós, parti ókkolore héng kella hoiyós, héng hoibo. Parti duniyar mazé, hár decor mazé híru táke de, ziín laçi dóijja asé, híinoré híru mane de, híinoré híru bana de koume. Ziín laçi dóijja asé, hítararé híru bana de, híru bone de hítara. Ki loi? Laçi dóri dec rokká, izzot rokká. Héndilla zetarattú dec asé, hítara dec rokká goré de híyanolla buli aré, dec basaibálla buli hoi aré entezar gorí táke de, híyanolla decolla mukabela goré de hótolla hítara híru. Zetarattú dec nái, hítarattú hom só hom izzot ziyán asé, híyan basaibálla kucíc gorér hoódde óile híinoré híru hoó. Añáráttu zetómma dec nái, dec zetó loi no fari, añáráttu izzot tánto, maa boinaindor izzot tánto asé. Izzot híyanolla mukabela goillé hítararé híru hoó de. Baáttun ikkáttun ikkáttun hítararé hámaha sapot gorá foré, zetará maa boinaindor izzotolla jan dibo, jan loibo, cóhid óibo, gazi bonibo, hítararé hámaha sáñt diya foré. Mui dhoóñr, mui barik, mui furan, mui Rusor thenin, mui lamba thaim, 50 bosór age lóti loi añára nami boinní de, 10 bosór age lóti añára ham gorí de, añára ei guli ziín bor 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 maincór gaar mazé marór, híru boinno diya. Sai, Mog bagire híyan mazé zaiyaré ebar marossé sai. Tuáñrar boinaindor gaar mazé hoor ziín Islami dres asé híin kúli felaiyaré tará dres golai diyé de. Islami dres ziín asé híin kúli felai tará dres golai diyé de. Gairot goríyaré sai híyan mazé ekota ói solluk óiyaré híyan gorí faron sai. Híru ókkol ódde Ruáingga koumor dec loi de, dec loi de, hañsahasi loi de, hók loi de, hók loi no de, agottún híyan gorí faron sai, sairgúa parti asé buli aré ezzon ottú ezzon barik buli hoór. Sai, bekkúne dol ói, bekkúne mocowara gorí, dec loibar agottú maa boinain híinor izzottán basai faron sai. Sokkolor mazé héngori át diyaré mojbur ói, hañdi, héngori ar musibi dóri ar duniyar muúntu aá foijjé de. Sokkol hala. Ekzonor azire boti giyé de noó, bekkúnoré mojbur gorí aró loi giyé de. Beçain kólodde, dec bidecor mazé ar ekzonor háñcot táki, zoñlot táki, ere táki, ure táki, beçain kólodde mui barik, mor thenin bicí mozbut, mui endilla, in banai faron de, en gorí faron de, galu goródde, Rohingya koumor muúntu thaime thaime aiyóre galu goródde, gal yián ekká gorí dahóse sai. Koumoré rongin dúha noiddo. Maa bóinaindor añáráttu dec nái, dec loi no faró, dec loi di no faribá, honó kiyé, honó lidar, honó parti, honó ekthibist, honó dalal, honó kiyé dec ola banai di no faribó. Allattú razi ówa foribó. Allah razi óite ettefak ówa foribó. Ettefakor dawot gulami banaibálla no diyaré bái bái hók dibolla, zar zar hók taré taré dibolla, zar zar odikar loi te te soli faribólla, héndilla gorí ettefakor dawot dile Allaye dekíbo, híyanor mazé Allaye kobul goríbo. Ar ekzonoré gulam banaibólla, mui barik, mui furan, mui rusor thenin ola, mui fanna bicí foijjóm, mui ar bicí dhoóñr decor sitizen loiya, baade aiyó mor loi milogái, mor gulam bonogái, héen hoi aró ettefakor dawot dile, ettefak híyanor mazé Allaye kobul no goríbo. Ettefakor dawot zar zar hók, tar tar odikar, zar odikar loi te soli fare de, hé torika loi ar ettefakor dawot dile, ó de ettefakor Allaye kobul goríbo. Buijjó né? Tó behétor óiye de dec loibar agottún morotfuain asó hoóddiya, ziín sairgúa sairgúa parti asó hoódde morotfuain, age bekkúne mocora gorí miliyaré bóinainginoré zulumottún Mog bagir dres ziín burhá kúli felaiyaré, Mog bagir Islami dres kúli felaiyaré, Mogor dres gólai diyé, híyanottún ki gorí azad gorí faron asé. Ótoba baade buzí faijjón de honnúa beçain, hodún beçain asé de Ruáingar bútore. Hodún beçain asé de, honnúa beça de, hone hoddúr beçagiri daháibo de, hattú hoddúr ador asé de, hattú hoddúr dorot asé de, hone hók loi di faribó de, hone azazi loi di faribó de, híya buzí faijjón de Ruáingar beçain asé de, híine azazi loi dibo de, óine naki gal marer de. Zar zar bote te te gal marer de, kotol goríbolla, bisnes goríbolla, háibolla, koumoré dúka diyaré, rongin dúka di, rongin dúka diyaré naki háibo de, háibolla naki plan gorer de, naki hámaha decolla, koumolla báfa sinta gorer de, maiyafuain inor dres ziín Islami dres kúli felaiyé, híinoré arekbar tuáñra Islami dres finái di farodde óile, tói baade Ruáingar bútore dec loi dibolla, hók loi dibolla beçain asé de, híya buza zaibo. Buzó né de? Yián gorí faron só. Acá gorí de, naraz taraz no óiba buli diya. Ji, ji, mor murubbi ókkol, mor bái boinain, beca beci cúkuriya, onora bidiyó eddúr foijjonto fúniyóre aiccó de yiánor mazé. Hás gorí ar bidiyó lamba ói giyói, ar añí oinno hotá hoitó no sair. Zetará mor bidiyóre hámic kom só ar fúno, onorare beca beci cúkuriya. Ar añárar hóbor fúnile no óibo, añárar murubbi ókkolor information fúnile no óibo, añárattú kessú amol gorá foribó. Acá gorí eddúrot buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.